Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garo Teer Formula channel-ona. Mijalde anga na·simangna success ong·e man·jaha. Maina angni house-o on·gipasa ending-chi katangskaamo. Uan direct number-ba success ong·jaha. Uni gimin da·alde name dake anga video-ko na·simangna ra·baha. Uni gimin na·simang number-rangko nimingna na·simangni aim ba target donggenchim ong·ode kal·na gita man·gen. Da·alni tarikde 3 ja 8 2023. Da·alni house aro ending-ko anga na·simangna on·angna. 3 house, 8 house, 9 ending, 4 ending. 49, 94 kal·bo. 38, 83 kal·bo. 39, 93. 34, 43. 89, 98, 84, 48. Da·ode anga direct number-ko mingbri on·angaigen. 57, 81, 78, 67. Na·simang ianko ulta bulta dake kal·bo, house aro ending ra·na sikenchim ong·ode ia line-ko ra·bone. 3 house aro ending-de 9 ending. Iako ra·bone.